bann benediksion. Se sa, apot James inn dir, vini nou dir seki Die inn fer. Die inn fer bann gran mirak, li pou fer ankor bann gran mirak dan zot lavi. Nou Die, li pa enn Die de povrete. Al lir Ezai, li dir li pou amenn tou larises devan to laport. Bann dimoun dan tou pei, bann lerwa pou vini pou amenn kiksoz pou twa. Lor li pou twa. Parski tou belong pou Bondie. Amen. Tou sinpleman, nou bizin sankre nou avek Lespri de Die. 24 lor 24, Papa, mo a to dispozision. Dir mwa ki mo bizin fer. Papa, ki mo bizin fer pou twa la? Yer, avantier, bon, Leper dir mwa, pran Labib to lir. 1 er ou 3 er ziska tanto, mo pran Labib la, mo lir li for. Mo kontan lir for, mo pa lir trankil, mwa. Savedir, kan Die pe koze, mo fer lavwa Bondie, pou mo kone Bondie ki pe dir. E kan li pe koz pou Zerizalem, mo koz li pou mwa. Parski kan li dir li pou amenn rises dan Zerizalem, li pe dir sa pou Padma osi. Amen. Tou seki li pe koz pou lezot, li pe dir sa pou zot, met zot nom, dir sa. Papa, to'nn dir to pou amenn rises, to pou les mo laport ouver pou tou bann rises dimond li vini. Mo kone li pe vinn kot mo lipie, Papa. Mo pena, mo dir zot, mo'nn travay, mo'nn travay koumadir, kouma bef. Mo ti dir, Papa, mo pou ena boukou kas. Non. Travay kouma bef pa pou donn twa larzan. To pa vinn pares, non. Me labenediksion, Labib dir twa, dan Proverb, li dir twa, se pa to travay ki pou amenn twa laprosperite, se labenediksion de Die. Aleluya. Savedir, mem si to travay tigit, si ena labenediksion de Die, li pou raport twa boukou. Amen. Me si to pe travay boukou kouma enn bef, kouma mwa, mo'nn fer lexperyans pandan 10 an, me li pa amenn twa laprosperite, to vinn enn zero, plis ki zero. Me to bizin Die avek twa. Sa tigit ki to pe mete pou Die la, li pou prosper twa plis ankor. Amen. E mwa, mo ti dir Die, mo pa ti kontan rises, mwa, mo ti kontan zis priye pou legliz. Me lerla toultan mo pe marse, mo mem paster, mo mem pe marse par lakaz, mo mem pe rant dan bis. Bann dimoun get twa, zot pa interese ar twa. Zot kone sa? Zot pou bizin trouv laprosperite de Die. Alor, se pa enn soz, hein, zot pran loan, tousala, zot pey li. Me selman zot bizin progrese dan lavi. Lapovrete, se pa de Die, hein. Mo pa dir zot vinn greedy. Mwa, se pa ki mo pe rod zis rises, rises, non. Avan tou, se le travay de Die. E Die pou amenn tousala dan to lavi apre. Alor, nou Papa, li kontan nou. Nou Papa pe dir, li dir so bann profet, bon, li dir Jeremia, si twa to pa ale, si to pe bien per zot, mwa, mo pou fer twa tranble si to pa ale. Alor, nou bizin ekout nou Papa. Nou Papa kontan nou, nou Papa pou donn nou tou seki nou le. Tou seki nou bizin, se met so travay an avan. Kontribie dan zot legliz, fer seki Die pe dir zot fer, pran zot Labib, lir, lir, lir li. Bondie pe koz ar zot mem, Bondie pe koz ar zot mem. Li pou donn zot bann gran, gran sekre. Amen. Mo koz ar Die, mo dir, Die, ki mo pou fer? Mo bizin transpor. Mo tann Sintespri dir mwa, al pran enn loan. Si mo ti ekout limin, mo krwar depi ler mo pena okenn transpor. Me Die, li pou diriz twa. Li pa ve dir mo al pran loan kouma enn fol, non. Non, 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 non. Premie fwa mo'nn pran enn loan, mo'nn pran li pou le minister. Alor dir Die, Papa, mo bizin sa, mo zanfan bizin sa, ki mo bizin fer? Leternel pou dir zot, parski se zot Papa sa, li pou pourvwar tou zot bann bezwin. Zame zot pou mank manze. Zame kape zame zot pou mank manze. Die Leternel, li kontan zot, zot Papa, li kontan zot, li pe dir, amenn mo bann zanfan. Li dir so bann profet, li dir so bann profet, ale, al koz ek zot, dir zot vini. Amen. Zot rapel listwar de Jonah, mo gagn riye ar li, mwa. Li dir Jonah koumsa, li dir Jonah, ale al koz ek mo pep. Jonah pa le ale. Kifer li pa le ale? Li kone Bondie pou pardonn zot. Li ale, li pou al dir bann-la, kan bann-la pou repanti. Nou papa ena enn bon leker. Enn de kout mo dir, "Papa, be kifer to leker kouma? Enn ti mama to kriy ar nou, enn ti mama to korek." Enn dimoun kapav move, me Bondie pou pardonn li. Nou papa kontan nou. Alor, se sa laparol azordi. Nou papa pe plegne pou ki zot res ar li. Zot papa pe plegne. Al lir Ezai. Ena mo krwar 50, 66 sapit dedan. Al lir Ezai. Se sa mo parol azordi. Pa dir zot papa, Leternel, si mo'nn fer parey kouma lezot, eskiz mwa. Mo'nn dir, "Papa, mo pa kone lezot si pou aksepte twa. Mem konbien video mo pe lanse, mo pa kone si bann-la pou aksepte twa. Me servi mwa, servi mwa, mo le to servi mwa. Sel zafer mo kapav fer, se fer to volonte. Me lezot, mo pa pou kone ki zot pou le." Nou, seki nou fer, se lans laparol de Die. Demin, kan nou ena pou ale, nou ale. Amen. Se sa. Bondie beni zot e Bondie kontan zot. Amen. Amen. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Labib dir lor, larzan apartenir a Leternel. Si zot bizin lor, kisannla zot bizin gete? Si zot bizin larzan, kisannla zot bizin gete? Selman, nou ezite pou demande parfwa. Nou pa tro sir. Zot kone, ladernie fwa, mo ti mank inpe. Mo ti dir zot ladernie fwa, mo tousel, mo pa kapav fer enn evanzelizasion. Zot, si zot tousel, pa kapav fer enn evanzelizasion. Me si nou tou, nou met latet ansam, nou met nou larzan ansam, nou kapav fer bann gran, gran kiksoz pou Bondie. Mo fer evanzelizasion par lafwa la. Mo pe get latant, mo pe get latab, mo pe get sez, mo pe get manze, mo pe get van, mo pe get transpor, tou. Mank kas. Mo ti bizin al pey pou lafis. Mo dir, mo ti pou donn li lamwatie. Enn kikenn avoy mwa larzan depi deor. Mo dir, "Didier, nou ale, nou gete komie, kan ena 1000 roupi, mo pran 1000 roupi a mwa azoute." Ler nou ale, frer la avoy 10 000 roupi. Selman mo res dan silans, mo dir, "Segner, mo pa pou koze, tansion mo fer erer dan seki mo koze, to pa exos mwa. Alor mo pou res trankil. To kone ki mo bizin." Parfwa kan nou koze, nou mal pronons nou parol, nou lapriyer. Bondie pou exos nou lerla. Li to demande, to demann mal, akoz sa ki to pa resevwar. Mwa, mo res trankil, mo dir, "Segner, to kone ki bizin, Segner." Kikenn avoy 10 000 roupi. Enn lot frer donn 3000. Enn lot frer donn, enn ser donn 5000. Enn lot ser donn 3000 ankor. Li ale koumsa. Enn kikenn ti fer enn semans, premie semans, fer 5000 roupi. Ti redone. Mo ti pe ezite. Mo pa ti pran kas, gagn bann don koumsa. Me selman, pou lev de Die sa. Bizin dir amen. Pa kapav dir, "Ah non, pa bizin." So, non, pou lev de Die sa. David dir, si to'nn ramas lor, larzan, nou dir bann-la ase, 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 ase. Kan dir done, bann-la ti pe vann zot lakaz, zot later. Labib dir nou, pou legliz, e dan Actes des Apôtres. Aleluya. Kan legliz, se pou sa, nou pa gagn sibsid, nou pe aste later 3 milion, nou pe aste loto, bann paster an plin tan pou gagn 20 000, 10 000 roupi. Kouma zot gagn kas sa bann-la? Me zot pa kone Bondie, lasours la, li lao. Nou aprann done pou resevwar. Aleluya. Nou kapav ena tou. Nou posed tou. Selman nou pena Zezi Kris. Savedir nou pena nanye. Nou kapav pena, kifer nou ena tou? Parski nou ena lavi eternel. Apre lamor, nou kone kot nou pe ale. Nou ena tou. Ena dimoun ena tou lor later la. Me apre lamor, zot pa kone kot zot pe ale. Ki pe atann zot? Ki pe rezerve pou zot? Ena dimoun, kan zot malad, zot dir koumsa, "Ah, Segner, ki pese ki mo'nn fer?" Zot bliye ki pese ki zot fer. Zot kone ki pli gran pese? Ki pli gran pese? Pli gran pese, se ki ou refiz ekout laparol de Die. Ou refiz pou met laparol de Die an pratik. Se enn pli gran pese, sa. Kokin, zoure, touye, sa vinn apre, sa. Laparol de Die. Gard laparol de Die dan zot leker. Zot kone dan le dernie tan, Labib dir koumsa, boukou lafwa pou refrwadi. Zot dakor, ha? Amen. Se laparol de Die, sa. Lemond, li pena lafwa, li. Nou ki ena lafwa. Bondie pe koz avek nou. Laparol de Die pe koz avek nou. E nou trouv sa dan legliz.